Azul. Azul, azul. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ass-agi wis 3 n maṛes 2024. Attan d ssaɛtin qel 8 dqayeq. Alors, bac kan ad d-nawi kra n wawal ɣef l'actualité tamezwarut, ad nebdu s la météo. Akka tettwalim, akka tettwalim, llan isigna, yewwet ugeffur ṣṣbeḥit akini. Yewwet, am mi tura, akka ar tura, niqal yekkat. Donc, voilà, ttḥadrut iman-nwen, bezgen iberdan, ruḥet kan s leɛqel. Voilà, d acu ara d-iniɣ? Nebɣa ad d-nefk akka ttṣawra n temdint n Tizi Wezzu. En même temps, ad d-nawi ɣef kra isallen i yeɛnan tama-agi-nneɣ, tama-agi-nneɣ, wilaya n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ttwaliɣ kra n ttṣawer yettak-itent-id Mass Muḥend Crif Zirem di la page Facebook-ines. Ttṣawer n wedfel, n wedfel, déjà win ara tent-iwalin ad yeḥlu. Wa mɛad tura bac ad yili deg umkan-nni. Yettak-d ttṣawer ɣef Iɛekkuren, tama le lac noir, akken s-qqaren. Donc, ça fait plaisir, bien sûr, ad tent-iwali yiwen. Iḍelli llant-d temliliyin n ddabex uḍar. Iḍelli llant-d kra n temliliyin. Iḍelli llant-d xemsa temliliyin n ddabex uḍar. Ad ẓewreɣ akkagi, c'est mieux, c'est mieux, akkagi. Llant-d temliliyin n ddabex uḍar, malheureusement, tamurt-nneɣ, c'est, akken qqaren, elle n'est pas sortie de l'auberge. Ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi. Ma tsellem-d i ṣṣut, il vaut mieux ad iyi-d-tinim ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, neɣ ma ulac ad ḥebseɣ le direct akini. Akka, bɣiɣ ad ẓreɣ ma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d un message, yiwen deg-wen ad iyi-d-ixdem un message. Ah, normalement yetteffeɣ-d. Normalement. Normalement yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. D ayen kan ara d-nini. Uqbel ad nruḥ ar TikTok, donc, ad d-nawi kra isallen. Nniɣ-awen iḍelli, surfet-iyi, surfet-iyi dqiqa kan. Attan temdint n Tizi Wezzu i d-tettwalim akkagi. Aql-aɣ srid, nniɣ-awen yekkat ugeffur, yettruḥ yettuɣal, ad d-teffeɣ akka ciṭuḥ une éclaircie, umbeɛd ad d-yewwet ugeffur. Et ainsi de suite, ilaq ad tawim les parapluies-nwen, ma ulac ad tbezgem, ttḥadarewt iman-nwen. Donc, nniɣ-awen, iḍelli llant-d kra n temliliyin n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. Malheureusement, la violence i les stades, la violence n les joueurs s yiman-nsen d aɣbel ameqqran. Iḍelli, yiwet n temlilit teḥbes, la première mi-temps teḥbes, deg imir i teḥbes. Donc, c'est un problème. Yettuɣal-d daymen le problème akini. D ayen yeɛnan, bien sûr, timlilit n Ben Ɛeknun, timlilit n l'US Souf akked Ben Ɛeknun, yettwaḥebsen, axaṭer llan des incidents, ɛla ḥsab ayen i ɣ-d-yewwḍen. Diɣen teḍra-d yiwet n temsalt deg unnar n Sṭif, di mai 45, anda Belayli, la vedette n Lmuludya n Lezzayer, yessaweḍ ami amfarag neɣ l'arbitre yessufeɣ-it avec un carton rouge, umbeɛd teḍra yiwet n lxaluṭa, nwala kra n les vidéos i d-yeffɣen, vraiment c'est une honte, c'est une honte, imi ara tettwaliḍ akkenni di le terrain, lḥala akkenni, c'est des professionnels normalement, urar, tessneḍ ad turareḍ d lɛali, ur tessineḍ ara, mačči s ddreɛ ara trebḥeḍ. Donc, voilà d acu i d-yeḍran gar Lmuludya akked Sṭif. Sṭif terbeḥ finalement yiwen yiswi ɣer ulac. D acu nniḍen ara d-nini, d akken, donc, les résultats nniḍen, ma tebɣam ad ten-id-smektiɣ, ass n lǧemɛa turar Magra akked Lmuludya Wehran, xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Paradou iḍelli texdem ulac ar ulac nettat d Biskra. La JS Saoura akked CSC xedment sin yiswiyen ɣer sin. Donc, Sṭif i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Cclef i irebḥen zdat Lbeyyeḍ sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc, les résultats i d-iḍran iḍelli. JSK ur turar ara, nettat akked l'USMA. Xencla ur turar ara, nettat akked CRB, à cause, bien sûr, n les compétitions africaines. Tura akkagi, classement provisoire, akken ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. La JSK turar 18 temliliyin, attan deg umkan wis 6, 27 tneqqiḍin. Donc, voilà, d acu i nezmer ad as-id-nini, surtout ɣef wayen yeɛnan le football. D acu nniḍen, d acu nniḍen i ara d-nawi, imahat, bon, tamezwarut, ad wen-id-rreɣ Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, xedmut-d les commentaires, xedmut j'aime, abonnez-vous à la chaîne-nneɣ i d-ittawin isallen de toute nature, hein. Newwi-yawen-id même iḍelli ɣef sin iɣiden neɣ iɣid d tɣideḍt i d-ilulan. Ceyyɛen-aɣ-id wid ittabaɛen leqdic-nneɣ, ceyyɛen-aɣ-id ttṣawṛa-nsen, nparṭaji-ten-id. Malheureusement, la qualité des images ur cbiḥent ara aṭas, mais quand même, c'est ça. On essaye, on essaye, on essaye. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Voilà, voilà, voilà. Aywa. Ad nuɣal ar dakini. Ad nuɣal ar kra isallen i d-nettawi di Facebook. Voilà. Ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, le barrage n Tizi Ticiḥaf, yeččur complètement, lweqt ideg akini di tama n barrage Taksebt, ur yeččur ara, ciṭuḥ kan n waman i d-ikecmen ɣur-s, neɣ ciṭuḥ-nni ur d-kfan ara bac ad yeččar. Ad smektiɣ kan belli tamurt n Lezzayer tesɛa azal n 80 les barrages. 80 les barrages i tesɛa tmurt n Lezzayer, ulac, mačči d akellex. Mačči d akellex. Voilà. Dagi i Tizi Uzzu, llan wid iznuzuyen zzit uzemmur, ma tebɣam ad d-taɣem zzit uzemmur, dagini di Tizi Uzzu, di Facebook i d-nufa l'annonce akini, i la Nouvelle Ville. Yella win iznuzuyen zzit uzemmur useggas akini s 90000 litra, attention. Mais nnan-ak satisfait du goût ou remboursé. Voilà d acu i d-nnan. Umbeɛd anda exactement, voilà, steqsan quelle région, région n Tizi Ɣennif. Donc, d zzit n Tizi Ɣennif. Ma tebɣam ad d-taɣem, ruḥet ar dakini, ɣer umkan akini yellan di la Nouvelle Ville, yella win yeznuzuy dinna. La page qqaren-as Nouvelle Ville Tizi Uzzu, mais ur d-nnan ara exactement le lieu anda znuzuyen, ur d-nnan ara. C'est incroyable. Cwiya, am akken, am win i s-yennan akken, eǧǧ kan takeṛṛust tessen axxam ɛemmi. Non, voilà. Une bonne nouvelle i d-yeffɣen, tewwi-tt-id Actualité Tigzirt, yiwet la page ileḥḥun mliḥ. C'est une bonne nouvelle, bien sûr. Yiwen iruḥ-as ṭṭezdam-is. Iruḥ-as ṭṭezdam-is, llant quand même deg-s 1 000 800 447 dinar. Donc, 1 847 000 centimes, hein, centimes, mačči les dinars. Donc, win i d-yufan ṭṭezdam-agi ɛla ḥsab la page-agi Actualité Tigzirt, d Muḥend Taɛzibt i yettabaɛen la page-agi Tigzirt. Donc, rran-as i bab-is, donc, rran-as i bab-is idrimen-is, c'est un signe d'honnêteté. Nekkini personnellement, yiwen ubrid ruḥeɣ en famille ɣer lǧiha Iɛekkuren, widak yeznuzuyen dinna, akka ayen yeɛnan lḥirfat akkit ufexxar. Une dame ɣlin-as idrimen, une amie d-yid-neɣ, ɣlin-as idrimen dinna, ṭṭezdam, deg-s 4 melyan u 600, 4 600 000. Mi d-newweḍ ar Tizi Uzzu, elle a remarqué ṭṭezdam-is iruḥ. Uɣaleɣ azekka-nni ṣṣbeḥ de bon matin, wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ bab-nni, bab lmagaza-nni yeznuzuyen afexxar. Iwala-yi-d kan, yenna-d fehmeɣ, yenna-d ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ ɣef wacu i d-truḥeḍ. Nniɣ-as voilà, ruḥeɣ-d effectivement ɣef ṭṭezdam-nni i s-iruḥen i la dame i d-yeddan yid-neɣ. Nniɣ-as, yenna-d atah ɣur-i, il y a pas de problème. Dɣa nniɣ-as ur yi-d-qqar, ur k-qqareɣ, ad k-tt-id-sɛeddiɣ, thedreḍ yid-s. Donc, sɛeddaɣ-as-tt-id, tehder yid-s, umbeɛd yefka-yi-ten-id bac, bien sûr, ad asen-fkeɣ i la dame-nni. S-iniɣ tanemmirt-ik, surtout winna, atan pratiquement ar l'angle-nni anda yella ubrid yettawin ar Ccafaɛ. Donc, winna à gauche, mi ara truḥeḍ syakini, à gauche, yiwen dinna, yeznuzuy netta afexxar. Donc, Yesɛa axeddam dinna, axeddam-nni yefka-yas ṭṭezdam i le patron-ines, le patron-ines ijmeɛ-it armi d azekka-nni ṣṣbeḥ iruḥ ar dinna, umbeɛd yerra-yaɣ-d ṭṭezdam-nni. S-iniɣ tanemmirt, on vous salue, bien sûr. Voilà. C'est bien l'honnêteté, mi ara tili akka l'honnêteté un peu partout, d lḥaǧa yessefraḥen, anda yiwen ur yetqelliq ara, ad iḥuss iman-is i tmurt-is, ils sont en sécurité, surtout au plan social déjà, hein. Au plan social, ma yella imdanen ttuxamen. Voilà. Ur ẓriɣ ara d acu, inchallah, parmi des spéciales femmes, réservez vos places dès maintenant. Ur ẓriɣ ara, llan kra xedmen des annonces i Facebook, ur ttfehmen ara mliḥ d acu, ur ttfehmen ara mliḥ timsal. Voilà. Ɛla ḥsab kra n les photos i d-tessufeɣ la page Village At Sɛid n Buzgan, yeḍra-d yiwen ssix deg ubrid yettawin ar wedrar, deg umkan imi qqaren Tifreg, Tifreg. Donc, dinna, malheureusement, llant les conduites n waman, tudrin, yewwi le glissement de terrain akini, n At Sɛid, Ibekkaren, Iɣil Tẓibba akked At Yikel. Yewwi ssix akini, xedmen des photos sont impressionnantes, vraiment. Donc, syin i d-ttɛeddayen waman-nni, yezmer lḥal wi d aman-nni i d-sɛeddan syin, s'ils ne sont pas entretenus, ma yella ttruḥun deg wakal, llant des fuites, neɣ zemrent ad ɛiwnent aynat, donc le glissement de terrain akini. D ssix i d-yeḍran deg umkan imi qqaren Tifreg. Ttwali les images, ur zmireɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ tura, umbeɛd ad wen-tent-id-awiɣ di taggara n wass-akini, imi ara d-nexdem l'émission tameddit. D acu nniḍen? D acu nniḍen? Il y a une mobilisation, les supporters n JSK, bac ad ruḥen s waṭas ɣer unnar umenzu n novembre, anda ara d-tili temlilit gar la JSK akked CRB, ilmend les 32e de finale, d akini ɣef lewhi n 6 tmeddit. Ḥadret ad tettum, ruḥet ad tɛiwnem l'équipe-nwen, que le meilleur gagne, bien sûr. Voilà. Voilà, voilà. Voilà, voilà. Voilà, nettkemmil ad d-nefk kra n yisallen akka i d-nufa. Voilà. Normalement, ass-a ara d-yaweḍ usleɣmay ajdid n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Donc, le Bosniaque suisse, aṭas n les nationalités yesɛa. C'est un Serbe, meɛna Bosniaque, ilul i la Bosnie, umbeɛd naturalisé suisse. Donc, d netta yeṭṭfen la sélection nationale à la place de Djamal Belmadi. Taxsiṭ n Djamal Belmadi, dayen tfuk, du moins sur le plan akka formel, puisque dayen d netta ara yuqmen, d netta ara yeṭṭfen l'équipe nationale algérienne. Ttṣawṛ i d-yetteffɣen, nekk ttwaliɣ akka tura, ttwaliɣ Lwad Ssibaɛu, Allah ibarek, ay d-yettawi n waman, ay d-yettawi n waman, amer xedmen un barrage di tama-yakini, Lwad Ɛisi, neɣ di tama n Sidi Neɛman, neɣ i axir, uya anda txedmen akka lǧiha n Taksabt, imi Taksabt ur tejmeɛ ara ayen i d-yettilin n waman n Si Baɛu yettruḥun kan akka. C'est vraiment incroyable, hein. Incroyable. Des quantités énormes, i ttwaliɣ, i ttwaliɣ akka les vidéos i d-yetteffɣen. Ad nuɣal ar football, ɛla ḥsab kra n les pages qqaren-d belli Karim Doudan yezmer lḥal ad d-yuɣal ɣer la JSK comme manager général. C'est rien d'officiel, mais heddren avec insistance bac ad d-yuɣal. Qqaren-ak d netta kan i s-izemren, il est compétent, voilà. Hadi hiya. Atan fkan-d dɣa dakin yella wi d-ifkan s Taksabt. Allah ibarek, mais malheureusement ur yeččur ara, ur yeččur ara. Voilà. Hadi hiya. Ad smektaɣ kan iḍelli une triste nouvelle diɣenni, d akken i di Wad Fali, il a cité 1500 logements, yiwet twacult n rebɛa yemdanen, snat teqcicin timecṭaḥ, yiwet 6 snin, tayeḍ 8 snin, baba-sent d yemma-sent mmuten s lgaz. Lgaz, bien sûr, lgaz i d-yetteffɣen di le chauffage, donc monoxyde de carbone akken s-qqaren. Voilà. Donc ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, nutni laṣel-nsen ǧiha-yakini, Ḥesnawen waqila. Donc ils ont bénéficié, ad yili, ils ont bénéficié d'un logement dinna. Malheureusement, le chauffage-nsen, il est défectueux. Ttḥadarut, ttvirifyut le chauffage-nwen. Ttaɛirawt diɣen axxam, ur ttaǧǧawt ara kan axxam akkenni. Voilà, malheureusement, ttḥadarut. Voilà. Hadi hiya. Ay, ma, ma, ma. Aṭas imekwan anda d-yeḍra ssix, iɣeblan di tgennat, voilà. Aṭas imekwan, malheureusement. Aywa. Win ssneɣ, Tizi Uzzu. Atan Tizi Uzzu. Aql-aɣ srid. Wid yellan di Fransa, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem aɛeẓẓer ccna d Akli D. Ass n ssebt, ah, c'est trop tard. C'est trop tard. Oh, c'est pas, ẓriɣ, fehmeɣ ara amek akka 2 mars 2024, samedi. C'est trop tard. C'est trop tard, iḍelli, iḍelli i d-yella wayakini. Donc, voilà, c'est trop tard. Attan Tizi Uzzu.